etwani yabugire ayo mworo karuge tanda bana mbare njara ayo mworo karuge tanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Asensemo ichi gazeti kirotorenere mienda sam 001 mienda para burirania matuko tatu ika. Yeah, atato by the way. Last week I was there fully thorough. Last week no narenga paka Friday. Igorona rengo we had students. Arenga se korara banga kyamwana ya gokorwa. Korendera na chire. Egera tunyara kwato gusanga amuno mu rigereri. Yes. Asensemo ya magazeti. Karibu sana kore nginge mambia ombiere nembiere njendo tenga sensemo yana ana bo mundo korosa rosa kore ndara chakane ngore nene wacha sekenyoro giati mane otoke me yake umbo tenga wakati mwingine na wewe hapa ko ekero konyoranga ase kenyoro go sase clan mwasiria bantu ikabata tu na beko ba mchando yes ekenyorekyo eso kuri rienchera abantu bagusiria magimabo yabere kere igoro mono kurinde bari basiria bamwabo and of course asigwa konire asenseme yende actually kero go so atsinseme cho cha Kiumbu I think as within sub location eyo amatanga na barangi komichinga gechi at the same time. Yes. Dabe ko bo muchando rende kurende tigatotoma ngora yitu kurwere yetembe asibari banyara ko bagusiria bamwabo kenyoro kya timani family ya Thomas Sangara family ya Ogeko Nyaigoti na bo family ya Makore baigwa amangana makongo korende asichinga kichiga na nigotuko basabera okorema ikiagira bono mete mienda na bo chukanyoranga abantu ngutara more mbia more lakini deep down okanyaranga no wate kasoro makona bange abantu nabange barwalite asichinga naya kwanete barasidi kono na umuntu squeeze abantu bakwegambe barabange kunyara umuntu na bwato muchando gete akonya gwaka chisabu chia kagutara para akonya gwaka chisabu chia actually tukomanya kugeringa naenda nke weekend there was a woman na rocho gutara para kwegambi no montor nomo pakegari gacha wakeon para gatiani esengenjonga andake the lifestyle the way economy ya finyira abantu muntu natete school fees natete chikorageria bana natete chikwa bekera chianga natete mungane chibasa guseme che kuona ndagera unabona maete bituma unabona bado mugondo bire asaye enseme nyingi gusi kwanyanga abantu bado mbaragesa so chi issue chiri chiko press y'omuntu to a point chamo beko ba depressed kwanyanga umuntu na yari para lakini yakwegamba kwanyanga usino umuntu amenye ke townia lakini akili rare ekwerende nabwente gwakane rent those bills akane rent ndagera gaita school fees yabana mbayo school fees yari school so emechanda yonse when kerewa ego chamo yabanga yabere egetira kerene korende watu ya senkeringa much as it is nabeke kom bogi mambara era bado ntobwato bogi matamanye tokomenya weka abantu barigereringa kero yabataf na yakabataf innovate some other ways garonyorenga kwanyore kende nayo gosera nyumba. Nande on that note kero onkorigerere sekero mukwana abantu basirire it's funny abange ke okay yasenga kiga se bonse bari manyete bonse nabagaga yes oniga the rate at which abange nabagenda tugutigara ko babatakano it's very high. You see, this has been normal that no any can you say nari if abaga katene bakuru meaning that nto tuara tara bora kai komi wetani komi wetani ekiagera chinka chinde no manyete
Let me tell you, let me say this. You see, ebinyore ebingi isa gutara igo kunyora ng'abang'ina nabo bategerete abange gwetania bagaka bachieve. Na egento gekogera nkeringa abang'ina do share their problems. Abagako maite bako bari gokwana mono muchando yabo. Kwanyora ng'egento kiri kiabaitire kiabaretere complications ase ense amwe tokoroka ng'ayo bogima ya afya kwanyora ng'omonto sirio bogima. Another thing, the rates ya andonsi n'abasubati baikire oende kanisa abasubati baikire oende none kanisa nonyoro mubaro bwa abana bakwiburo abana bange bakwiburo abanyaruka no bakwiburo oende chisukuru onanga abanyaruka no baikire koko genda anywhere koko genda nonyene bintu buna totebe chikanisa chichiro n'abangina baikire ebyombe n'abangina baikire so again kwanyoranga the rate of abangina igere igoro kugwa abagaka barabake nandi nga bono ducunga na ubagusira mono ikamine tinge ratio bone goche gap wegendete ko begati yaba muri abanyaruka abagaka bangina nigegendete ko widen kwa sababu bari biro chavangina barabunko nyora bari their ways enamba ya kabere last years we are going to korigeri ya mwanande according to research abantu bari batebirengere byo commit suicide osibyo goita mono ego barabasubati nabo bwatekerengererio abange babo the big number bari batebirengere byo goita ego barabasubati lakini abagake barabake lakini gogo chabono abantu bari bakwenekiye okoreki byo goita ego abange ego barabagaka gwetani abasubati igere vice versa bari bwatekerengere byo goita kerengere ryoka tari goita ko igo barabasubati no barabangi lakini bari bakwenekiye koreke abange igo barabasacha igendo keko karabasubati batari ko kore kurende baumera ne kyombe baumera ne salon baumera ne roche baumera ne gosenkai bakwana batabo maite na bonde iga na bonchanite bamukera na botori igo bose na bense na bere igo yani banyakona no moyo uri lakini kwa manyakonyora njezirizo bana bombo atomo chandone ali asemenyete ninjibye kandi ndetayenta to share nere kwa sababu we believe in a man ndete yorache ko konya unless ayo monyene you take action we konya iwi nende samwe kiro kurigereria asense moyende marangi kiro konyoranga abaiga abagwita okay abagaka abange guse bari myaka konyora buna 40s gochi myaka 50 bari betayani yabo konyoranga kiro kende ne mechando amangana buna yaiga yeke birengererio amaroire ali agochabwata abagaka kiro baikire myaka 40 ogotebunga life begins at 40 and actually bado we have not lived our lives fully lakini rene kwanyoranga abange bari baguchipa commit suicide n'abantu bari chinguru bari especially bari gigite lakini kira bayikire myaka 50 iga okonyora complications semechanda indi ikebirengererio kwanyora amangana buna bono ndo ko uborere ndo chupukage gochanda mono no boiga prostate cancer and chabo pressure chabo diabetes this lifestyle is abantu maybe imirimo yaborire kurunka the expectations bakwire school what degree how but you are there ayo munyene aya timatinga ngiye kogera mambyo konyoranga wekato kwanenge ntonabwa dasere tiwiga unabona nakinari gotabanga konyoranga social pressures chechira abantu they have expectations kuma ituna bono rumuralia kero wakorete school the society no Matilda na chite school na ya Matilda no chite school yo baralia gotabanga igentong enchabono ngenda mo ngenda konda for what ngenda ko tara gosene watermelon bosongo gaiganda aseki how can I do that abasa abange mbata itiko changamuka iko bata ite igento kiriya somara to nyino bwarimu akanyore kero kyakore
these odd jobs tatagete gochikora ngakorera ngotebanga abantu nkagari kakinero kero kwarwe none skuru turiko bachusi turiko twara ogochoranga oba selective nga nigasige tutagete gokora kinga kinchiro ogokora kende gionsi no gwegeno kelio komera kelio konyara kero kwa advance kwa nyorre bona boko bachusi yotebenga rero nchino murarinde station ndagete gokorera gasine because already kwa rosiri yetari yao you can be lakini kero gochakera pressure ni nyingi abantu tubonete koira na ngora na I think chief family gosichi amate ochinyale gukwana ro kiagera ngoja kororere nga at some point ekosekero kwanyorunga mwana onde bwensi onyarire okore skuru ochakira okore kibarua kiae turikoma okonyaranga no nyikinyoro bantu burikoteka koma hosini internship omutale eba manyete ngaki okorire skuru na beke gaon ochakire miremo bono expectations kurwa gochyanonye ase abanyakinyoro ase family konyora chiachire igoro kwanyora buna ino I think buna ino the boy child and nguchire yara bakongera kikiagira nkonyora orenga no isagotebyo mundu ngano bwato bokongu koniga ngatu kunyara gwakana no nyene rent mundu akuburinga turiko korega ane kwanyora nga nande chinga kichinde mwabekirwe umete konyora rese michango na irego chia koreka nase yes gokoreka no nye binyoro kwanyora ngano obekirari otarueti abantu baragosamuse nande tugwati mundu uranyare gosaba agokonya nando mwiburi korwa tumaite ntubwati sukari maite ntubwati chumbi maite mwana mino naserire ska yani muntu tarakura no even nayi ataranyosa naga internship anyora gosinaga ndetanyora already chisimi chiachakire so abaibori we are not saying it's bad to give back to the society na mwana onde bwensi onyo gwasomo no mwibori you have something you are doing naboko no sukari michando teyo lakini abaibori by time pressure nyingi babsa kwaba nakigera rero una wate abantu bakwigambye konyora umusayo mukeigo areta untate idikoro ke kenyoro nasiki ngakero kende abantu nigo bakwiranga ebintu bya mubwata lakini the real sense umungwano yoranyora areta uni akoraranje nande very true nande gento kende ngalinga nakibono abantu ba rengerera sana girl child to a point patigeira bamurense bagambere. That's why you are seeing our young boys, including me and others, barasa mariago yogotindia bagotanga bonereri liver, including you. No, me, I don't take drugs. I mean, yes. Not me. Including me, no, that bracket. That kwanyorango monto asago chiko reliever. Ngatiganyo ntinde garetinde ngale bintu nebi. So, everybody, you need to guide using a kanisa. A kanisa plays a better role. Even te bitonya ko by the way Matilda ngo baraise bakaruana abantu bakaruana tikanisa kuchiga aba pastor bakamnyokania badikones bakarua bakaimukarani gorgoseningi. This thing should not be hard. Again, ibagelio tikaturi ibageli chingwecho ibagatonya ko imukarani goro turi ibageli comment our children, our young people. Ninge ko gere broge vega vichi kanisa viko bibias. Kiagera nkoranko iwa kerasekero taringa ne kanisa ya more specifically turanyara gukwanira chikanisa chinyingi okonyoranga nyagite tari buji kanisa kiagera ekiruhungira abwate ekero muntu mungachorwa ori akorake ateka kogende kanisa kusaga change sente eri arenge ushiriki bono tari oraguchi ekiagera ngekirugo keri atakete kuseri bakali abwate eri anyara tukwana no gucha so muntu munga ebro ke bibe kanisa bibe nande ukoligero lyo muntu tutebenga status yae bado obugi mambo liboli kwabuli ngebiro gebi okonyora bagotarira bakorwanira naseki isi Matilda mwanya bantu nare nanchite recognition etaito eliengia etaito kero muntu tayo tanchite recognition kero muntu nanje taba identified kero muntu natagete amanyakaninga naro kero muntu natagete amanyakaninga yani igento kero konkanga natagete taba felt the presence to be felt nga 001 nara Matilda nare so kwanyoranga abashiriki bari bakwende kanisa umushiriki naro woche kanisa mind you na bata manyakani gusanacha usitache lakini no waringe kanisa yes banje tukuisaransa magarchi backbench aisaransa ande bakirete mande siasa ya kanisa mbayo siasa ya kanisa arwe sadaka yae atendie misa yae
akore jugo sine jumuiya bakoro kandi whatever kanisa kire kanisa ni watu emekutane eri bikundi birie bike bakomera agende lakini mbaro barabo bateke ko feltinga utene niraria okwanire na hata gitabe feltinga nyagete rero tajiti nyagete ni abantu mumanyete ngakera na rengo and it's not bad once abantu mabwati talento muntu nabwate ekegwa kyo borai muntu nabwate ekegwa kyo gotera muntu nabwate mwete birine byobo bigo chama because rero twarekegwa kyo ko tera igokoba church chorister nayo goteri kanisa that is power that is recognition so teribobe lakini abantu mbare bakoba too much omuntu okubuganga ni no borai bomorete te kanisa onyo rusi ngonya tabwajikiro gitako cha kanisa mangana yuari lakini rende let us ntunduru wataki omuntu ndobase borai ndobase we kanisa nelinga kisi ase ye kanisa oborai mbwanchire andikiro omuntu nabwatu busipore bwokora ekero oborai obwiga bokorekana gosekiro obochori obwiga bokorekana tiga ko buna nayo ko pensari macha sekana wani tiyebenga the sole reason gose sababu enene yo kogende kanisa no konyoro buruti bwegoro ekente kenene don't threaten people maite yo kogende kanisa let us our sole yes tiyebenga maene pi no gosasima asenjera yo mane no bwegeno egerenga we lead souls uche soko monyora nyasaye tupunguze bikorwa nabono gusi it's too much tupunguze bikoro biri ekanisa nerera akonye rero igatuga umuntu nangento rero umuntu na tachirunse rero igomumura nahita gusino mwiburi oye it is the role of the church nere bwento gukora ibintu binibi asinge nje biro mwancho murigire no atoko ansense me ya ombe ando chinga ombe kuchi yaba abu yake ikiagera chigazeti chiro chino chirigereri botambe ekero tukurigire bunabono ndo cheko tabanga Ruto's seal grab ine gazeti ya The Standard eri tuko riarero ekero tabanga nigo oyarorekanire omurai bwense ndo cheko tabanga raw power quietly passed a law transferring the public seal, a symbol of a government authority, from the Attorney General's office to the President's Chief of Staff may have troubling implications. Tongrega ke manyakanete buna a seal, the public seal, ndo chenga bono Kenya letokurutua AVC yomo Attorney General wacha ase egati yabakorire meremo ba omurai bwense bari bange ikegima na ndo chenga ikekorokana nga egotabanga legal expert now fear that giving the president unchecked control over such a powerful instrument could enable deals bypassing the Attorney General and other key institutions. Egente kiga ebiche yo nere asobusi we gazeti ya The Standard omoncho murigere na bokorigereria na ndocho murai bwense na babwate esele yo nga ebonete gutuka asia visi yo Attorney General korinde yanyare kotoka nga nigo ere bono omurai bwense na baku access anytime igando chenga bono bali babwate bomanyi banyare gusange birengere byabo kiro bako tebabuna igati ya mangana mirobiri nere rabege goikirana etari gwetera somo Attorney General ko somo Attorney General amachiko nare aranyare ko bakagweta ni wana boigo kagwetererigwa na boigo murai bwense na chikonyara ko gutwara chingurugete chiri chirabe excess ngabone binte bingi na obiranya koba omu Attorney General tari koba involved ana munasa mangana ali abonete kutoka kako odigereria si emere memene yo mu Attorney General in fact the legal advisor yo murai bwense nero mwento ko bamangana ko president nene government na samangana yekina na kumanyanga lichi kongo bwatigulire so serikali ya Kenya kwanza twarenga style usenjira yeko ya chenjire ibintu binde of course yeah he is the president he can make that lakini rende I think tiga inside gusomrai abe kyoro kirije kyege uskali chiko ana namona so ko make sure kero bisime bwate independence yaye mugano ye page ya kane ndo chinga omo Attorney General mukoro omoske Justin
oyugani kamanyakanete buna Justin Muturi ndochenga iga baligete Justice Muturi korende nekero agoteba buna ama igati ya documents chinyinge nchibe chikobe kwa chisei umwatoni general atamanyiti iyo eringana yokogoserere kigima uchase obosibore na boigo borai mense ya Kenya bono yo page ya kane gazeti ya The Standard na page ya kabere natembea freed from the cells barred from office for 60 days mugavana wa county ya Trans Nzoia Mosque George Natembea na nyarete ko bwato kwa ritkorigoro ase cash bail eyo bono ndochinga nande na nyarete gutangwa kigima tachikonyara goikirana ase miroberi ya ritko ase rinde ase avisi yae ase amatuko emitinyebere 60 days. 60 days. So you see, we have seen such things happen. Ngakinero no nye abagava nambare no the last time the last regime go say by wateneti na mungana yobo kurumi baga tabunga anda kiambai ka service. Much as rende neri chiko and ekorokananga ngoma chire kole maza kutenda kazi kwa sababu when you don't access your office it will affect your daily duties. Kurende, we are not saying a corruption should be there. On the Wensi or a Namana Yobukurumi, be it non the Wensi, they are culpable, ninde, the Tambukiri Kodimu came away, again to get Chandrin say mono corruption. Like in the say case Canatambea, we don't want to talk about it because again the court much as that are proven guilty, still he remains innocent until proven guilty. Yes. Ya na asense mwende tokwanire chikanisa yeke etire kurende ndoche goteba egazeti ege page ya gatote gota mystery surrounds Catholic priest death amid church silence buna chinga kichiga kere kanisa genderete gokira kigima nigobono ndobwate omo rayo yomo kose omo sacerdote yomo kro ase kanisa yege katoliki chinse mochiri cha kikopei Kikopei ime ya Gilgil. I think ine county Nakuru. Yes, Nakuru. Ndochenga nigo bono kurengana ne gazeti ya The Standard omurayo yoiga nigo anyarete kurutwa kurwa segari kegenderete gutara. Bono nigo botukibo genderete gokorwa na yiga nige gokorekana amatuko ngachi wiki bere chioka magega yere konyara gutwara egikarugo seko como host Mosque Rigathi Gachagua na asense moyende ndoche ekukwanira buna Mosque Jeremiah Kioni oyoro omorikio monene ebikia makiregi ya Jubilee anyare kumuboria Rigathi Gachagua anyare gosoa ase erumbe yokomorotota Dr. Fred Matiang'i nekira gotebanga Mosque Rigathi Gachagua aise kubwata ngangutwa na bwate ticket yo gukuboria ikiro kyuburai asobochore bonne bure bosio nigora basako a umurai wense Mosque William Ruto ri bagaria bene yokubwa obochore obo actually narra ekilipi kyo Mosque Jeremiah Kioni yoro secretary general we chama gya Jubilee kabatabanga at all Rigathi Gachagua andaka tabandi kuboli uburai wense kwa sababu gani you see once you are impeached tubona tukwirana igonga goko what you call unfit to hold any office that's why Jeremiah Kioni abatabanga tebwena reti omurai wense omukoro omukonyi bumurai wense omukoro Rigathi Gachagua bori chukura and neringa bono rokani gotwara maybe nabara atware obo tutukanugete kwa sababu na abete impeached on the grounds okoba impeached tari ngoko emokobe oba impeached na kagere ko twara bokurumi bintu binde ne binge misuse of office na inda bono ero emachikoro kanange njira chinkwana chia chikoba andake gare threat gochase abantu bono yamagoro kananga tutebenga bono tubwate Rigathi Gachagua na William Ruto then from from what has happened according to Kioni buna akeroche maybe the better Mosque William Ruto akoma chikoba morabu gake maybe kubwa Rigathi Gachagua so ahora kira kumuboli anyale kumusira Dr. Fred Matiang'i ngana libara nyale kubwa serikali yiga lakini rende enense ya Kenya we have democracy na ende buna ekigambero gyatebete Rigathi no Kenya na bwatera ityo kuboli burai bense na bakuboli beyitinga nkubwari ostari kubwa na bwatera itiaye because we in a democratic country we are in a multi-party democracy. Then you see nare te tekia makiaga kurukunga democracy of citizens party
igonga eganga yokorosi chama ose kiama ne yokoreto Burayi no Burayi ubu chaka kuri Burayi bense mpaka mu MC inside. Yes. Na ACPG akatana arimo watabanga failure to create new boundaries will affect the 2027 polls. Ikiombekeria kia opportunity mbebe kia IEBC ni gobono Kenya reko rabuna emibaga etachiti kurigererigwa ase chinga kichiga magiga yo buchoro bonna botaraika nigo irachikoreta umuchando obonene samu kagirete eno manyite ngayo anamono tokurigerera buna bono chi constituency chire chibonete gokorerwa ama onchorerio chire chibonete kobagwa ikiagera mo nigo chibwatu mo barore igoro mono obwa menyi kose aba Kenya na ekerondo chekiombekeria kia IEBC gautanga chinga kichia elire na sense moyende TSC given 3 days to submit a report on disputed promotions. Ekiombekeria kia okorika barimu kia TSC insi Burayi bwa Nancy Macharia nigo bono kiabeire Ose nigo kibwate ekina bono nga nigo kiabetike gukora na rochenga abarimu 25,000 babete promoted illegally. Asinjire tari kubwate arichi kubono bairo matukata tone kigambero banyare kwenekia abaiga n'abajumbe ama abajumbe ba ire kiombe kiga kya TSC amatukata to banyare ko submit your robot umete they have to respond nga ninki kyanyare to ba ke gokorekana na ki promotions echiga kyanyare wikirana nduchinga mbabigete ga bukoro asikira account na ki promotions echo kyakoretwe korende na the directors appoint finger at State House ngigati ya Burayi bari banyare ko ba ntubata aba director CEOs bechi company au na boiko chinsemo au me yense ya Kenya bari babere bakubutwe mirimo ni gobonondo chenga baragire byara serikali gosenga ni go batabirenga enchira Oburayi oboiga bwabono bogendrete no bwirire abange babo banyare gututa emirimo ayo naro aria se gazeti ya The Standard iri tukore rero Tukusikobosiasi gazeti ya The Daily Nation ilocheka iga nas workers tossed between counties and Afya House nurses no one wants. They put their lives in line to help patients in isolation wards likened to death chambers during COVID pandemic. Bono kaiga nindoche bichechi aba nurses kusaba Teresa baria banyariko bakomurikirugaiga anana muno bachire bagokora emirimo without even payments chiagerere andake chikogera batwara kerengere yandake yoguita gose ba commit suicide gose ba twara amawazo yebirengererio gose musongo wa mawazo tokuruka birengererie binge mono ndochegaiga mbaga ndikona gusanga birengererie byao nariye bakuyaetira anana muno ase county aboigo from the national government ngabona ngogenda bari baba to an extent of even years batari konyara ko bagwakanu yagera ngandake batwara umuchanda so mabwabo ainare ari tangani ase gazeti ya The Daily Nation ndo mugano yu igoro mutambe na bokonyora ase page ya kabere ya gatatu ne ya kane ne ase gazeti ya The Daily Nation ndo cheka ige bicha ya George Natambea oyibono ororekanire gose bwatwa no muchando kwa mugano y'obukurumi ekitwata ebirenga egento kigo kira sensemeri ya court nande negento kibwente gora gotakwanirwa esengencho ine korengana nerichiko nabwente ko proven maybe guilty or innocent twakwanire gora ya 25,000 teachers chirichanya ko bachiko tuguterwara magega yo kutwara omuchando anana mono asenchira babete promoted docheka ge bichaye outgoing o maintenance Macharia Korire miaka ya 2015 ngorwara obisi ayegere oyonde anyako gago korende naro atuguterare anana mono asengencho yo gotatwara obasio kwa asech promotion igose gukindwe birengo asenseme yabarimu toko gendra busige gase page ya gatano na kabere ndoche bicha ya Burayi bense oyibono ona tokobaga goteba ngandake tago chagotwara amangana yo gusaba chilon asobuka abo bwambi bwae korende bono osabere 1.4 trillion rideni riense bono bagateba ngaruto boros 1.4 trillion breaking campaign promise nanya tukobaga kuchira chinyinge sana sege kabu kyage chira atabetenga anda kense ya Kenya we will be living within our means yani enchire ritoro na birito tokonyara abo toko chikomenya boigo korinde bono o sabire as much as 1.4 trillion
yagerire bono abantu abange bago complaining nero tebetenganda ke yatakonyarikana kurinde bono yabeire buna yabeire kurinde atandi oyure nere amangana budget atabanga umuntu gerrayo nsi agotoka no Uhuru Kenyatta umarayo mukoro bono bwe boring arende go Zimbabwe twabata we had a handshake yo muziko Uhuru Kenyatta na Raila Odinga mpaka bakatema koiro gambyogo kurinde mbanyariti and how comes is now accusing Uhuru Kenyatta of kuirari deni yagarire bono umuraibe nso bono William Ruto ubakore uyu nando olenge bone competitor yabo abutorokande ko twara umuchando asamangana yo sabe deni kurinde nara yuare asegazeti ya Daily Nation amanene alafu gaigari tukuri goro Mukuru residents we now have houses with water, toilet and gas mwaro chegaria umuraibense nanya tukobaga koreta chinyombo 1080 units chia amangana gusomoro gulibwa affordable housing asabono aba manyibense muri ya Mukuru bateberenga bono bachi gufaidika because enyombe yege bwata mache ne bwate cho use ay nyomba yabo chenu abego ne gas umuntu abantu gutumeka mienda timanyitinga abaiga omete I think sometimes back myaka bere tirera guse koru last year kwa bere gukoigwanga abamenyi buna bono ba Mukuru kwa njenga babere bagutagurirwa chinyumba chiri babwate guse slums chabo cyataguritwe timanyitinga abaiga banyarite gutagurirwa are they the same Kenyans abago chikoswa se chinyumba chiga nabo timanyitinga ikiagera bono onye umuntu omenyete nyumba yeri bati guse nyumba yamasakara ichitandarwa nanyore chibesara chigwakanere yiga ya affordable housing bono abuno the parameters the same people baguchikuira nigo asali lakini babikwe sichi nyumba kusasa mazingira aramaya bose bali buna basereti go bono iga abo baguchikogenda romba libo bwate nibo baranyarwa kana chinyombe chiga che serikali bono nando kwanyoranga abantu abatotebanga actually sakurigireri this affordable housing to the way kwachirigereti andake igo chikoma chiko favor umuntu uri bwate ichire chinyomba che class abantu che class gete na handa abantu bako machikorokana abo okonyorokia ono timaiti abantu babwate mirimo umuntu gwate kibarwa to eliminate chislam chiri chinyomba chiri parameters kechi umuntu I think we need to have an expert parameters kechi bagotumeka umuntu onyore nyumba is it any ordinary Kenyan usino umuntu orase pesa kusuko nyara gwakana ukonyara gwakana umuntu watemeremo erenga much as we want to eliminate chislam mbiya abaiga beji islam onye umuntu tari konyara gwakanire nyumba rent no yachiri bubere also ase chislam 1500 ingaki iribaga kyabwate yogo twara affordable housing yunaroche egero korigere ratings chae inchire igoro actually na bora agenda ro no nayo chikotebugwa inchire uraya kanere miendo tebenga aiga yatigana agenda ndigia gasingoro muchinse mogete nyakwe bangira igo it means serikali bono nande ne bonete kumurikirwa kigima ekero egendete ko launch chinyombe chiga chachakire gukora emirimo mbantuki abakenya mbabonete kumanya mbantuki bagoswase chinyombe chi ikiagera mbali babwate nibo bagotige chinyomba cyabo chingiya nande baswase chiri cha affordable housing gosembali bakare kurara isiko bagotwero abantu batabwate chinka nande nabo bakwira ni gwaro and ne serikali ibente ko ba honest to bali bagocha gutumaka chinyombe chi especially asobwaka ni rent because you see Kenya we love dealing with brokers ubo kataya mpaka basoimbe abantu muri bagocha kuirari bagerio barorenjira bakoragera kurwa so much as it's good when we have affordable housing gusiyanjira alchinsa mu cyanya njo we are waiting toranga who indeed is able kwaswase nyumba is it any ordinary Kenyan kwa sababu unagusiga iga usino mundu bwatenga lazima nyore nkonyora ale kento gete omwali bomutinyi usinkonyora ale na bwati kibarwa gotarera onyara konyore bitoki buhakanire nyombe because you can't tell me usiga iga much as story town in mega iga mani nchenka gosito tabenge just ke umbro gora butaraje wasonde bwensi gataba no nai guchitemani yabwe usea ndonsi you see
Gagusi already, we are in our own land, in our own ancestral. Asa Nairobi is okay. Nairobi might have and wagocho. Kero muntu abantu baruete. That's a cosmopolitan place. Kero muntu musiki is not anybody. Kerege sakunkero. Lakini when you come to Kisii, much as ye of course imbare bisa kumbira bigo cha Kisii, lakini kwa nyarange na mbenene na abantu bari already at their ancestral home. Ono babu mintu na ruga yache ko renti nyumba ya affordable housing. That's why sometimes we question about the criteria. Kurende nechiko konya abantu, especially bali bamenyete asenseme ya bosongo banyore these houses. I think chinyombe chinechingia nandikiro kuligirira ngo save chire buna bono rugungoro gusiekero ruchinga amari mutayo. It's good yeah. Lakini bone shide kale asa mungana yangu ate pachidela. I think to wate our chief editor Erika Buga gotevanga ebintu biri emirimo nero iri okonyora gukora ngakirege ntonechi deal kirege ntonechi deal ebintu yani tokonyora nga wachire kwemukire sa mienda ogende shop ogore egento okunga eyega a connection nosinga yani akene ngiyo watekere straight forward kirege nto paka ogende merande merondi so ebintu binde tichiko banga affordable housing onye tumanyiti mondo tokonyara access gente kenwe nandikiro chi onye chigocha I think Kenya bono nari batakeire ko raise their questions ikiagera kero chinyombe chika bono umete umuraibu nsita konyara ko kuhira na magega ikiagera onye chiachakire tomanya nga Kenya baga bagokonyeka mukenya onde bwensi uri uganetio bomenyo okonyora chinyombe chi usino mukenya uri obwate nande nero kugenda komentera nigo ikiagera bono ikira mugenderete abaiga bamenyete ase Islam se bagendete ko serigwa ngai bakogenda chinga kichi umaitu mundu naro gochako nero erigeti ari lakini akomboiti omuntu onde amo gosonya 3900 goso omuntu ogo connection ogo tenye nyombe singe insurance erietari ane ayenju onye gingwa kanda 10000 ogo tebi ayenju si chiribuchiri komingwa kanera anyway namangana makongo it's a good project when you look at if those nabera lete sanity ngente ketanganinga abantu bari banya ko bevictim bako nganyu ukuru asali chinyomba chirichagachiro be given a priority number batenyore ntobwate nonye mbari banyarete ko atekerwa na livu agorire amachari damweri ya mayu ngwaro chiki ya korekanete nande nari amangana yega affordable housing arenge umuraibu nsa kapoli kwa nga abaiga babolirwa bomenyo tigababega ti abantu bari abatangane bako beko gusaba yes bako ba prioritized as amangana yoko wa chinyombe chiga lakini 1 year later orochenga wikira boniga bali nigo bakorera mpabwati bagendete komenya se chikambi chinyomba cha affordable housing chigendete kwera mbara bamuswa se chinyombe chi korende abakenya bagendere kuboria gose kutuma ukubori kwabo chinga kichiga ekero mukonyora amangana osenseme ndio nsiri muranyara usange birengera ne serikali bori affordable housing echi mbara bia baiga bago swaro na ase gazeti ya Taifa Leo ndoche Gotevanga Natembeya akaziwa. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya jana aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 1500 yaiga kupatikana neke amangana ali bona kiragendete kukagirwa nga okurumire chibese chichire oika 1.4 billion ase county yo ya Trans Nzoia kurende amangana yo isingincho ari obusio bwekigambiro gukomanya gukanga nanyarita kubwato kwa ase cash bail ya 500,000 kurende ndotengere na gabekire chipingu otatiga Samuel. It looks like he's happy. Agogete timetingi kugiro mugavana muskejo Natembeya ago smile metekero kwa rori montasi biruchi penguchiri okonyara bangenga tari gutaka koro kino bose bwaye you see Natembeya no mo mato no manyanyimbo lenge na temeta abanyanyimbo na ende no muntu kero kurigiri sura yaye it is rare sana ora Natembeya kago smile but in the corridors of power in the corridors of Ejela and the cell and wherever but still he keeps a smile so naro enense ya Kenya and nera na bona nyara go smile maybe ako I might think maybe kending kyo ya ko kan tra ko bo wonder points maybe na asense moyende yote kero shuleni walimu wakiendelea kusubiri pesa kutoka serikalini chi sukuru chigenda te kutwara obolemerwa kweli na mono chi sukuru chi secondary kero bono serikali taranyara kubotoka chibesa chugukirania magendero ase chi sukuru echo mono yu page ya kabiri na boigo gotebere ase county ya Nairobi ni gobono serikali ya county erigireti kende to kuriginjira yogo kiania chi matatu
as a county yo umete I think county ya Nairobi ya very one of the busiest cities ekero kurigire in terms of mangana bono yo bonchore na boiga mangana transportation I think mangana ya yechi matatu ngochiarareta umuchando gete okonyora ngeta uni na bere ngia lakini goetera se chi stage chire kirase okonyora ngeta uni ge coffin chavo okonyora nga kirase uguskane chigari chi matatu chiko banga ono turi kumanya nga chi avisinga chiboneza gutuka nga yeta uni ye nonye I think nonye muchubusongo no bwana te gutwara stage gete okonyora nga chi avisinji injire separated ne chi stage lakini rende ayo nagenderete kuligererigwa ane monase county ya Nairobi na oyo kwandira se gazeti ya Daily Nation madeni mzigo wazidi Ruto akikopa 1.4 trillion Kenyan shillings ngabono nonye nigombo siko gendete ko mentekana kigima kibarua kikali cha kutimua viongozi wanao udumu ono nigo yarorekanire yabire yachakire ko babuna ne naro egatia barai bari me serikali bagendete guserwa bari avisi ndobwate mo senator Mochore Gloria Oroba ekero rochenga bono nabunga emerimo yae nabo yaikire ngakire abatabunga bono FIA yawe yareira egari no guikira yes gisio mate egento gochangira Gloria Oroba gagoserwa esengenchanda karo kantiga kumwalgani umurai Fred Matiang'i asinsemya gusi but according to Political Parties Act ndobwata asirichwe batabanga igomento cover loyal to your party that sponsored you and komena konyoranga emechande gochiaba kerore elected gosochorire ogosoku kwaona woko bokomwaki because this even needs a by election and some procedures lakini kerore nominated uma itene chama ya kwete favor so naboko and anytime that's why it is very easy for Gloria Oroba kurusiwa se echamiria UDA na asense mwende ndoche nigwe gukwandanga padri aliyemwalika Gachagua alikufa kutokana na majeraha mengi ya risasi oroboti ni korwanya tukubwa tukopuna omo padri oyo kurase chinse mochirecha Gilgil nigo ndoche aiga niganyara tukumwaligania ase chinse mochiria cha Nyandarua nigo gotemanga nigo asireti bugima bwae kubwatakana na chingo manyara tukutigirwa cha masasi amange ikigima asomobiroye na watetezi wa haki wakosoa hatua ya Tanzania noroche NC ya Tanzania sio burai bwayo murai umosike Samia Hassan Suluhu ni governo ndoche gati yaba Kenya bari bagendete kwigirira obwene bwa mwanya bantu ogose bari bakogira obwene bwa mwanya bantu bono besokirie na kugikiri gitambukiro kyo murai bwense ya Tanzania kiratebete na activist banyago siaruka uchense ringanigo onye abantu baturubanire omurembe kurwa sense yabo tibabusa kuirana no muchando uyu asense ya Tanzania I think ngane yuko no kuchire koleto muchando kigima lekirondo cha sense mo ya tahariri page ya katano na limo ekotebanga demokrasia ya Afrika Mashariki kwenye mizani ono nekero chenye bono obusibore mboyo that is a diplomacy yes and you find out East Africa it happens that we have a problem wa East Africa the president of the Republic of Kenya General Munyakirogo and then we have issues with Tanzania who for a long time twarakana gutwara obwa matobi yana barabu kurende bono ni mizani tunataka kuona nga murai eratiri goroba bekire nyaki aranyara kubwa gutatua such a case cross Munyakirogo the jumuiya ya Africa ya East Africa yes na crossing crossing cha Michael ekoteba Israel yaua zaidi ya Palestina 50 Gaza licha ya pingamizi kutoka nje nga enseri ya Israel nigo yanyara tuwita Palestinians bari 50 ime ya Gaza makega yogo kana nga ati bari gochukokora yo kurende ayo na yo agendeta ase chinsemo chiga Gaza Palestina na bondo chinga amashambulizi kose ohosa gani nigo bogendete kigema kurende ense ya Israel nigegendete kuyengira kigema chinga kichiga yes so manyanga ya People Daily ninyore ringana limwamu rioka kose ringana linene ase gazeti ya People Daily experts warn budget to lock out
1 million learners ekero bono yarorekane ng'a chibese chikuba tukauchase wizara ye chisemi chiko chigokea nigo bono abarokiwa gwetania emilioni yemo barachikonya rumo chando kigima sensi ya Kenya mugano uyo naboko yonyora CPG akane gazeti ya People Daily na sensi mo yende ko tabanga ndindi raises alarm of state plan to invest pension funds ikukona mangana ya pension nechi besachiri okonyoranga serikali kosigotera asemiroberi okonyoranga omokenya ndo wense babeire ka okore mirimo chibesa cha ongochoro kwanya konyora ka mushara ka oko kero wako kero tali mirimo ndo chenga nigo yarorekanire enchira nere serikali tagete gotumea chibese chiga cha pension chiaba Kenya asugukirania emiroberi iyo bono umujumbe oli okiharo muskendindi nyoro anyari ko kwaka ekererenga nabo etache koba endunge road that is tutor promotions at TAC bono nigo kende to kwanera okukino wakwe birogo ekwegati yabalimu kosabarokia ense ye kiama ekiombe keri kia TAC iko mwancho murigire hayo na yanda mange nyore ase gazeti ya People Daily yerituko oriarero mienda togo korera ase dondo yeritukolero twanda bakasensemo ya kahewa kutoka chisamo cha masinga kutoka in the eastern ali ukambani ngabono umungwano yo mwiga imugite yusikero enyangiere abantu ngo bare byewa no muntako esugurie muntako gusinege chiku muntako no nege chunju no ba kwano nengoko ba kwano nembuli ba litukole enyangi moyega ba yes rendo mungwano ndendo watanga tiga kwaje emboli akamwachi emboli muronga yako na ndachi yake ko bantu banalitega muntako egenti mate Ando chugwe tokinga ki esuti injira mumpimere. Ko rote ya wetene biane. Abwa saikiri. Injira mwezi chibesa kagora. Bono. Injira mwezi chi connections akanyore meremo. Injira mwezi chi connections akanyore meremo. Bono mjambo yo nawe mugetego nanse agataba ngarendo nya naye kwagerete. Bona agataba. Nyangi anega ikirano. Ne ro gerete nyangi yaye. Watimbuli yago. Onye ndritariere konango bado tarare to muru. Nango taranyoma. Muka igoro nanse agataba ngarendo nya naye kwagerete bono emboli chimboli chaye. Bwata chimboli chaye. Bwata chimboli chaye kuchigabu. Yakogera bono ndoche ngonde teroro gunukusiga. Igonge mboli ya enero yagereta gachikonyoro musubati. Korinde mwancho muligereria. Abuno to gukorera dasa miende kagera no chenga bageni beli tukoria rero bakorwa Keroka Technical Training Institute. No bare aiga rinde ikagera toriketie gochako bariga ni rinde tunyara gusangana barabo ikoro yeskuru yo bobundi no turachi gukorera asensemo yechigazeti no to gukorera aiga nere sam mienda korinde kirango kuboria nga to basabuska kagera kero turachi koirana asensemo eyo gosase korikire mangana yechisemi na boigo chigasi cha muboko skuru cho bobundi ndoche ko bato gusanga amange Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Gusie bono na mukwegokia asogo sonja etv ya uwanje Tiger Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimero ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemero yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Momogusie.
Krista Marian Mission Hospital niyo korerera ba mentire obokorera bwaye nakoba ubuyekigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero ose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unity HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chikerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigereria asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeri ya dialysis eyo yekerero ose the latest ensemo ya laboratory blood bank ultrasound tibweba Krista Marian nebwate ambulance asaba konyibwe emergency oswengo nje asamarieta yongoro Sister Helen Mbaka kurese kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenere niyo manene ese nyakitari yetu ya Krista Marian Mission Hospital. Ase nyakitari yetu ya Krista Marian niyo tuigorete merangwa asa bantu bonsi anene mono omogusiyo itu. Karibu ese nyakitari yetu nyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo wao. Karibu kero kendigians Krista Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokonyi obu. Inyora nigotokorwa amariogo nyasauru kubweni. Mwariganiwe asokonyoro obweni obu. Patarire ase omuchi bosongo asamatabekani